Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Kendingi yake gima umanchi umuri Eliasiri tukeligari harero rya Jumapili no gosemera kwanenga kwabiri ko gutwara alitko litoera rukigima kero kiri kitarike 29 cy'umutenyo gatatu mwako yigabwe kiri bubere 25 noyomo ensa neyemo yabona mugoroba imigeta seni genso kwa semesa yamangana mayo manchi umuri Elia ngokwariga ni bene linde tokumanye asinchira yobo ikirano ali abereka gukorekana kora chinsemo tobete sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV letera nenkerubo Frida abali bakweneke na chibi channel yogi lya gwikira sole asinchira ya benenere Barnabas Sondari na boigo Kelvin mogoy toskare gwira ntrasige keke kerebosio. Bataka mayaye birebigo manchu muri Eliani gongo kumanyuna abagosole be timu y'abasubati ya Lowland Starlets ni go babwatirani wasumu basukana obwebale mambi ya lero asensemo ya chipilati ni go ebasi yabuguliti abantu 35 noyomo asemerongebere noyomo bakiwasinye gitari ya Kaplong iri konyoro bugwenya nabo igo maiga yaye kuirwa sinye gitari enene ya Nyamira gati yabo batano ni baigulirwa hasi kulinde batatu bagendeta konyora obowenya kolengana na kirori ni gigari yabake gosiria oboroso kubatkana ne parembe Lieta Guru Dr. Jared Weba ande Director of Medical Services Nyamira County gwereri bageri kuba inform nga litukolia mambi ntwanyora ujumbe ngegari yo skuru yabogoliti abachesaji be timu bariko genda wakengo yo Western Kenya banyoro mugosakano gwepara litangane bara irwa asenya getali ya Kaplong Mission Hospital abo ba leita baba rifa tunyumira County Referral Hospital ntwanyara ko receive abaruire 21 batoto babo ni babwate chief fracture babekira se appropriate orthopedic treatment abande batano twanyoringa mbale buya bangiringa bayigulerwe egere tubabangira matibabu asikurunka nande banyari kwira na later ase through our follow up clinics abande mbagenderete konyora amatibabu na uchunguzi zaidi including okaro CT scan gara tonyare kuchunguza zaidi nga semba bwate chingo machinde chaime nyuma tutarabanga kubayigorera abo bonse tuko babeka ase ward egere tonyare ko ba progressively ko bayigorera after banyorera amatibabu Goto kwereri bageli kwakera timu ya nyagetari ngambi yamano ande asega singi bakora for a coordinated response. It's only that gari lose the control, the driver lost the control of the bus na ikabingirika. Ni barabara mbovu. Naweza sema ni barabara mbovu juu as per the information ni alikuwa naepa poto na kulikuwa na gari inakuja, so kurudi lane yake na natumai hapo ndiye alipoteza mwelekeo na gari ikabingirika. Asama lieta nguru kwa James Mose aka Senator ni nguru kwa ase skuru ya ito ya kiufundi kwa Kitutu Masaba Technical and Vocational College ase abachesaji aba na team managers ose technical bench bara abanafunzi baito ngona chirega yakwani hapa ye skuru ocha kororana ki abanafunzi aba banyare ko bagudumiwa kurmambia bakanyoreta accident ya Cheptila na ande bacha bairwa Kaplong Hospital and then from there bacha ba transferred to Nyamira. Ngo namba ya mongwira nilibali banyare ko baguta support including the FKF National Office FKF Nyamira and also the school as an institution and also to workera abantu bainsuko bagande guta support because namba ya monto bwate period nene twanyara ko batogo tiga Kaplong Hospital. At the same time,
players baitu na technical bench abantu 16 nko baba admitted here na abandi baba konyora kwa bako ba discharged. We are appealing to the public banyara ko baba kwenda to support ile tonyara ko batogo offset the bill. Samaria tanchenko kwegro ongo ngoro baiga estimo granga Nyamira igona kirwesi mi coronation office ya FKF no moskelu tasimo ponte beniche nganya bachezaji bari gochaga konyora banyorira accident na ikana nyora ikaunti konyora ya akitiri mapema ya chire ya bojiri kuruka plong ya sibaringi twachaka kubaga shughurikira mbairu antwaira abandi banda bakuchi x-ray mbale barenge serious baudumiwa alafu twasha nainde baudumiwa bonsi bakiru x-ray bale babere discharged. In fact kirese nonde nabarabo nabagenda x-ray twakwana no munyagitari we x-ray yontebye abange bali twakagerete babwate serious injuries batekara baligere bakiru x-ray batebirenga buya bali nabo abandi bali bakunyara ko iguru nanda abandi bali bakotigaraga okorera investigation. Umuteneneri w'abasubati mie kaunti ya Nyamira Jerusha Mumanyi no yobwango inga gutuma ngora yaye ucia ase timu y'abasubati ya Lowland Starlets kurwali goma mega yaba kingo yobe kilabu iki mambi ya lero konyora umubasukana sensemo ya chiplate kero bari kogenda gucia kogosoria bunyore ya Rwanda kolengana n'umwaziri w'obochenu ni gabeire gakoeneke buna bonsi mbagendete konyora obogwenya. Asa abantu baitu bagutuka Nyamira abantu baitu berigoma pole ase ngenjo ntwaigwa abana baitu mbanyora achari lakini egesie kiya tugwakira Nyasaye mbiya mono na abana bali abange mbuya bali kiagira bahiru nyagetari muna twanyorire chi report they are in Nyamira level 3 wamehudumiwa, wengine wameonekana wakiwa sawa, wengi wao wako sawa. Iko gakitotebi Nyasaye ngambia mono na ende ntebeiga abantu baitu bali murasi chipara chi driver cheito kamuranche yaikire ngakibono manyete na ende mnamana twikire chirusa abana ngocha barenka chipara will be very busy kamuranche morore na kimoko gende chipara chigali chena chipara koko genda ase para speed yokanye koko genda ase para inyakoro yo gwekenyugwa koranje umanye kenyugu kyawo kenyugo sensa asita gogochweka mambia karabo gokikwanyora nande kiaruro mutu koko genda ko refresh eline na litora akonya magima y'abantu baito igongo tebanga na ino basigari baito bali muri traffic kamuranje ligere chigali echibuya nkora abantu nkora bakiusi barenga naho chigali chinde chigo chabuchire chimbe mwabugurie bintu mwaegwa ganto iga mwarigereria ensemo kamuranje nabora arigereria ensemo onyora goitira abantu abange Singa kecho boigo mutenendu bw'abasubati miye county ya Nyamira Jerusha Mumanyi ni gatuguteirare chinguma unanigobe abirega kwerusia ase ekeminano yokoligia ekirogo kyobugabana imeye county yo nanyabo ni gaenekeira bamenye borogongoro unano ale bakengoli nakogania koegwa amaguru chinga kecho boigo ni gaburire abayiboli kulinda abana babo chinga kechiga cherusa muna Nyasaye tokonyire etamu entangani y'abana bali school bagosoma primary secondary na university wamemalizana na tamu yao ya kwanza. Kwa hivyo tutagete otebi Nyasaye mbia mana so gwanchira abana baitu gukura na kwiranaka bono muna school chigendereire kubungwa wiki yetore batwachakire nero school chons chigo cha kubungwa gonare go sabanga abayiboli abana baitekara bagocha kwiranaka mulinda abana muturendera abana mumanyete abantu baito bumaene intuto kubatebi ntunko egutori chi story chinkongu chikorwa sebinyoro abantu baito bande mbaro batali mwanya abantu boli yani abantu mbaro bagokora ebintu ebibe bagochikorera kamwana kanyaruka kabande gagokina na kwata gete gosariri tangani bagochikorera kamura karorekanira kaya buyaiga na kuri tangani gakora ali gikukeninde kaguchinya sorekanyo elindi gatantane elibaga karko bo mwana omurongo gocha gokonya community abantu batantaine
batantaniwe ase eng'encho abanto bande bataete korigia mari ng'a egento akoneria omonto tari gokumia nechiebe na amarwari amabe aburukanirie ethano eria ere esumu egoita abana baito they don't care lakini gaki nare kobasorora abaibori onye mokonyora monto nare kabire yore within ese community okonie ebinto ebio oni chinyasore oni amarwa oni ebinto biri biogotindia biachandira abana baito kamoranje report ya monto buno oyo naende mokonyora mbari ko alise moko report mang'ana aitari ko irubuya moteba ni mine kenyoro bono iga togenda maandamano yogokana ebinto ebibe bigokorwa within our communities elinda litorakonya abana muna babungire school bachire gaki bono onye nationally narigereri umwaroche mbarange I was ranked among the 10 women bagocha ko influence siasa ya Kenya bono ngaingo ko influence nya staisita noonde inche igonko genda kobe governor igo munango na gosuka iga kamaranja abantu baminto na abasoroire inunsabere kerogerio korio bugavana bwa Nyamira tindi gotiga muna a women rep nare gochikogenda kobe governor. I am coming there as a leader. Onye na lead my people 2 terms. Bahandolire. Inkintaji kuba leader the other term. Onye kingo kinde epo kokore binte bike goetera the little that I have been given. I am ready. No anya saga gotabanga kora abo mwegeni wasebire bike ninkobeko obo moteneria sebire binge. Igongo saba kamuranja abantu bane banyamira bantu bane bagusi abagusi monsi esimwabeta ekera moko igwerie tari ya Jerusa momanyi mwamosabira neria kabere mwatebia abantu nge round yeye ntotagete go change obogambi torarara gose a woman leader can lead better than men gote omatekera abantu barorire nimekwatisho na babako genda bachaka gotebia abantu nga Jerusa otigire mbako ganyankwana kuri umuntu wane ngibagonkwanira nga kibarate batarate babasacha bali bande bakuriginga batigire. Why should they talk about me? Kiro montatu arusirie tari oyo korokoro morai arenderie tari yaye akorigeri chikura na inchatigeria na inche nkorirenda na abantu bana inchi yo watanirindia nonde tinko tiga na muchimo mochaka gote mwake chisi sana. I have been told abantu bakere tuchisimba otenda ngo batigire chitaya igoro chitaya chirichiechi ababaito tokogenda na barabuto chikoikaransa Nyamira. Makega ya Ogare Orangi we miaka 35 nomo oyo omuberoye ose oyo mutwayo taikiranite buya oyo borete kurwa litkoria Jumatatu bona nigo muberoye otokire asensemeri ya Kanyimbo tu gucha emeye bunge ya Kitutu Masaba akoenekya yo n'umugambi w'ekinsemekyo Charles Nyaunga nigatebire buna bono eyamateaye nigo yanyorire omweso maiga yo kurigia omuberoyo asamatuko 5 ayitire oika kuruta omogombo bw'eritoke asikurende konye ataratoka Muraba irungubo muraba iga kenyorukia Kanyimbo 2 center chena nyorira abana bakondageria kenare narengenga bune getwikiriro cyo no zono umuntu natiri mukabwango sana goja natetigando rengo kana ikina chikurigire naro kuri no umuntu na yanda bakange kabisa kena ikange aje waro ku no umuntu ramporto koboko iga nateba murete tigisekia na bwango buna kiro mugambi sub chief Joseph na muro na matebi na iwo mwana uri osirete otokire na kira ni officer nere na matebia mwana uri otokire bwana mata ya seigo mwana buna sirete kuchakira Jumatatu paka jiro ikabono iga nyasa okonyete emete yana yajite kumutanga anyorekanyo Vansi Muchoge ondieki twabere tokorigi omwana oyo korumuna agwete roche egwikeri yaetete lakini muna nyasaro muya igona renge kanisa chibugi chana okonga keresimi binga genda baka yomoga kongubo omwana oli ino otokira aroro maene nabo twasoka abantu babere twacha twaikaiga twanyora nere twamana kurwa tware isie aram ngwiri Muchoge nyarangi na minyoka gochiona ala ntoborangeti na ikaroche na pitisa na ranere ekana murigererie boss chayaye muna kororekana na nyanere muna twamusukiriga twamuikiria ngegwa toganyete tororenki yakoba ngoro Charles Nyaunga ujibu intendere we location ye otonyorete report on Monday ngomo muroyo gure roje no muro na bwate problem yo bongo igakonyobwa chakire koruchana tokaigungo gure roje since then origi goro through abantu bamenyete roja nonye muisonde abantu ba disaster management be county mbaika igoro mu county commissioner no arenga bakomo deputy county commissioner serikali yonzi yabeira bagambe no bamenyete roja abantu
bekenyurege no bamete roja tunashukuru aserero iganya sawa igura masabali abantu bamekiri twajire konyora umubiri uyu kore roja atho tunashukuru asengenjo twobwate umubiri uyu uranyora uchire go Jesu uchire ragirende tunashukuru asengenjo to Maria Tangoro kwa Joseph Mukwa ninjo mugambi bwara wango mwana uyu agare na twaro muchando bobongo bwango iga kairunya gitari twaka ubwenire kumbeta jitu kugenda itukuria Jumatatu na baguroche mpaka guikira rero ekero na nyoro esimi kurwa somo gako ngubo gontengu umuntu naruriroche guikira ekero twamanyore na bombete nyirana limbia sabantu bekinyureka abantu baito bonse ne tangase ko ndi sabana inji amaje bunara mange roje mo basa ko tema gutambuke sobora ruroje ngambuli buya Umuseneta wa kaunti ya Nyamira Okongo Mugeni nigagendete kwigirira kaunti ya Nyamira na kwene kibuna nkonyorere amagendero kaukwana imeyekirisia kia rangenyo nigabulia abanyamira kobwatesia umugusi asabo igabuli murai wense Dr. William Ruto kwene kibuna egetange kiereri ngotigara kere asensemo yekonge na yanegetigwe no murai wense omukuru Uhuru Kenyatta Yumbia mona soko ngaka chikura chikaro kyobo senator ese kaunti ya Nyamira na ende mbia mwana asoko tosabera asega asie tokanya okaramutua na ende bunatoka ndiko chimutua monya gotosabera unege sa ukyomo gusi na ende ndai tiko sawa father kumuranje muto bwate sie ese seitani ata tiko sa imese ga asie bana toko bengia yo mogusi omo president yorenge korukunga Uhuru Muigai Kenyatta na endo yo sete kanisa ya Catholic na tobekirete igetange kiegari omorere se gotenena likonge mwegwete gendekyo bona umu president yoyorororo igata getego sikiege tange ikyo keruororo buna twaji kolinere gari sondu ose twaji kolinera sotigi gakimwanja manganayo mo gwanja ngana inu une kanisa ya Catholic mwisipi totene namo totevi na wanyano mo bishop itomairura togenda bakeseruto tomukaniga igetange kyo morero karo kitake rusi konge gaki gosoba naba usinga kimawata mutene nenyo moyo moseneto ino kongo mugeni toruane bakegetange igari etere nei konge ikiara tagitone president kegocha egente getangani ikiara ntuto etamagendera gotokonya une jamii omogusi agokonya omogusi ore Kisi omogusi ore Nyamira egento gerita litwate nga twarra une gari egweta igotwanyisa ruteria kwende gochisondo gotwata gete gotene na ikonge twabeke chae yagenda araria Mombasa twabeka avocado mubwati avocado twabeka avocado yanda Nairobi wali mubwate chinsaga twachibekera ikonge yagenda araria Nairobi ekina kitwata gete igonko basabanga kuna tokande gochimutua kumuranche egesaukyo mugusi twensp totenene hamo tubwaterane to make sure nga igari yomulero yeranire igari ikonge stage yakoraki etene no Abasaye bali batarabwata chikura nigo basemigwe kwerikia asobonge elinde batwale chinguro cy'uboncherelia oburai nabo igogochora abarai bali baganeti bakwana sekinyoro kya mwata ewodi yariana nsemo yebungi ya bonchali county ya Kisii abase bachikumirana no yokoligi kirogo kyobo women rep me county ya Kisii Dr. Roslyn Nyakona nigo batebirimbia ase oborabu wakorekana korwa ase ekenyorekyo nabo igokubika obasemere na bachikumosira ase ganga yae yokurige kirogekyo asomwa kabwikiri bubere 25 nebere abasaye bari batarabwata chikura abasaye mwen species mwabita bwata chikura so bonge nari turanyare kuomongi na Roslyn Nyakona ekirogeke byo basa ko ngainere ringantoramo nabukura ntobwati getambuliso ntobwati igento gego tutambulisa muno mu Kenya negetambuliso yeito amone kura abantu bonsi bwate bitambuliso amone kura aseli tukeli dia rero igotolira mugoko mwanene asengenje twara riro mwana koruminto bakoma yaito twasokiri omwana Roslyn Nyakona oigara igotoko tebanga bonchari ngima astwabeta egwo nini account yeite ngimesi yabeta gaki muomongi na Roslyn Nyakona amagoro erinde ache gotokonyera abana ntoro no kwigana nga byonsi pinga bikorekane chingena ngeni nga chimese kurubonchari ekere to koligereri ebubuyu ntoche torusi gumotu na chitangi abangina ntoche twaye guchironi chechitangi gwetera Roslyn Nyakona tobeke senti nyomba cheito ntona go chiroche tona go chandika akito kore chenchi muno mu women rep
abakoma ntwanya kurikeru bana ntubabwate habakoma gotukunywa macha amabe igo twatakire omwana oyo ito na intu aberange na intu tari intu twekagocha gokonya igagokonya gusiye ngima na kero yomore gusiye ngima okonyera omwana Rose Nyakona oigara tronge no mwana omuya ole nemioyo okonyire ebyombe oletire oburabu gocha seito mata abo ebyombe chibengi otoreteire twamanyire muna togo pingi igo bono tomaete nga gochimotu ntonyora oburabu korwese omwana Rose Oigara Nyakona. Omwana siasa akorwa sensemo ya township Jeremiah Momanyi nigasabira abasaye gwesokia na kubwata chikura wasio bomorobiri bokwelikia aso bonge gose mass registration oyogo chaka litkolia ankyo Jumatatu. Ekerekio Momanyi nigo hamo mochirio omo MCA o township Duke Masira asomorobiri ebokwena na chiombe asasabire kiombe kyo botuki EACC kuroto tagose chiombe kyo akorwa njiri chabonete korwe na serikali ya county wetera egetabo ky'obulimi. Amarieta ngoro kwa Jeremiah Momanyi kurege nyoro gya tente Nyamira Township Ward oyo leneganga yokoligyo wa MCA wa Nyamira Township Ward kam 2027. Ndroche IBC ngo chakiere oboliki wechikura wobwaki chikura gochakira tarehe 30 yuere wiki eyere bosyo igo narenge ote y'abantu baminto mwesokia sobonge gochakira abasae abangina nabagaka mwensi mwesokia sobonge tobwate chikura tokotema kuri county chinde chonsi pia basae besokiri batebire kera umuntu akona kadi je wewe uko na kadi kama unataka tore tama enderase ward yaito kera umuntu atwale kadi yae gochakire wiki yegocha bali bachenje chikadi cyabo bakawo ni chikura cyabo gocha sabaho neti gocha na basabire toiranie chikura cyaito gochanka eline tore to bonchoreria ase ward yaito township toiranire maega sana aba MCA baitu atomete ko chigari assembly iko bagenda bakorwana chisegi na chisegi chiri abantu baminto no bosi barenge kwerigeria abantu aba MCA twachorete ko chigari berigeire obosi for their personal interest batabwat interest y'abana inchi igo around yeye ono tosokoligereria omo MCA oito no kero gabwate kyo bageni atara tramaendero kyo bo majority chief whip koligereria omo MCA oito Duke Masira ekero geria abwate gie assembly gari kyo majority chief whip ekiarenge upgaining power aratoretera maendera se ward yaito aba MCA go barojina egasi ya mosinyire bakamorusi oro bagakira ujikia bonyoru ono rende gakionye kurwa assembly oka oborai bwasinyire kane ward ojo konyara yonsi omo MCA oito aba MCA twachorete actually nabono township totebe omo MCA Duke oito twamoire emiaka 10 lakini akalekana gabwate nchare nyinge kazi wanya korra chisegi impeachment nini lakini tari kena ata ketete ne osino mo gavana nini nere gasi yasinyire aba MCA bande toro chi ward chinde amaenderero igarororo lakini tenena ngo mugambi toto ina naki what have you done amangana concerning ejipara amangana concerning eji street rights nkigwa kolire gelikia manoro atebena for the last 10 years na kolira abantu batawnship amaenderaya naya and this is my plan for the other 5 years devolution nigo yachete go promote abantu bunabaremi asingencho mono totebe gusiga igento getokonyete no boremi so ntobwa the Ministry of Agriculture nekero revolution yachete abaremi ngo support gubale nebinte ebinge unabona ntu agwate cyombe chikona nokorwa ministry ase abaremi bonsi pi be county bono cyombe jinga ijya jikana nengombe ale kona nune yogo kamwa cyombe go sene bono cyaje nchigwo kiganza kona nugo chia asomonda asirire bono rende na gutagete omwe no EACC yo Kenya etokonye guchungusana naki none obo mori obogonya koena nuga ibabwaje njiwo bwarenge chiombe EACC etokonye guchungusa tomaina ngikegenderete ebinde byabo chiombe cyabo ntakoena nunga ichia chiete Chinga kechio boigo umwana siasa na boigoro munyakerogo bwe Victoria chaya gianjole muske Thomas Nyandieka nigesokire na gosababa menye be county ya Nyamira besoke iliberi kebna baki chikura ili gotwale liogi lyo gukora maunchirelio oyoborai so mwaka bwechiri bubere 2025 nebere kaukwana sensemo yigesiri Nyandieka yo lenge namba 3 asobo cholyo boke bwetete
nigo aseritang'ani kigima aesokire nabo igo kwiraniria abamenyi banyamai yambia mono asokumusira na goteba naende nabe asetebe. Marietane Thomas Nyandieka nomokajo Nyamaya Ward Nyamira County na igo lero neritu kuritang'ani gesitoro bochori bwanyamaya karuto bade by election na sokire nengwa na bantu bane banyamaya itang'ani pi abantu bane banyamaya popote mulipo andonsi asimole inata kubakwani ase omugasorero na ende mbatakira maya ekero togendere teiga bono inata kalero tukwanere ring'ana erimo ria ugochiandikisha katika IPC ko jagara mambia nkorikera abantu bachiwaka jikura 2027 igo ukubori kwane enare bate abantu banyamaya na Nyamira yonsi county amo na Kisii mosoke mwenzi erinde togende tukiandikishe katika IPC eto eribaga 2027 tochora barai baito igo onde tatigara isiko mono evijana baria bake barure skuru babwatire bibande bono enare kubaboni mosoke mugende erinde morikwe katika IPC erinde tujuwaka chikura kegori kende nataka gukwanira mbali bachinjiti chikura tote ko Nyamaya Ward bagaenda chiwodi kinde isiko enari bagari nene ngo bate muira ni chikura cheito isinka moji transfer ko rusiko goja Nyamaya Ward erinde tonyara gochora evyongozi bito barachigotora 2027 na kogendera abantu baminto banyamaya nare gotengambia mono kerutwa ende chikura chi by election bali bate nene ndaje ngotengambia mono asinge joko yogo soka na kungagira chikura ni maite na bange barenge nori buruburu yabetenke abange mbaru nyomba bajiwaka chikura lakini abakere mbia mono kera mwawato moyo yo ngoteba bono kiri kera mondo eri kesi chikura eri 2027 tunywere ribagari nene tochoro morai na kirembia mono na ende asobora igori bwachoretwe I support ngwakera bantu baminto mbia mono ese decision mwairete lakini bono tigatubate chikura eri 2027 tochora bara era mekene moma eti chikura njibate stress na bere nyomba nkorati muka tinasoka lakini gochakera bono na sokire eri tukwana na bantu baito irinde tuwae direction ngaito kwenda 2027 Nitukoria rero nigo muraibu kiama gia DCP Rigathi Gachagua arenge imeye bunge ya Ndia asidi tukorio moelio lietara ya matuko abere imeye county ya Kirinyaga ase chinkwana chiae nigo achikurire chinyagitari una murobirio sha nigo ligetie kogwa bwango iga ase abole chinyagitari chikanisa gosaba esira yabo ya sha eyo eserikali ebwate maiga yo murobirio otaragwa oigo niga muchiri muraibu ense Dr. William Ruto ase ogosalia elietalinse ya Kenya asoko buna amachiko mulikito Edina Mora no robotio rasowime Bunenchereyemo yokoenekia achisababu nchiroro chisaine abanainchi gotamochoro musikeruto asentunda ya kabire muraibu kiama kia DCP Rigathi Gachagua litukulia rero nigo asanga nababwatani bekanisa ya ACK ime ya Kirinyaga ebunge ya Ndia ase okumubulya chitoro omwamiriryo yomonene omusikeruto asogwateranse kerobobisi bogenderete gokorwa na serikali Gachagua nigakwaniringa umurubirio sha nigore yange kugwa ase egeka kimitinyi etano no mere mutwe asakurire chinyagitari mono chiria chiteneneire nechikanisa basabe sira yabo kurwa ase umurubirio sha iri gutanga okugwa kwaye. I have information that SHA will collapse in another 6 months and will have a crisis of unknown magnitude in the health sector. Today, as we speak, our hospitals, especially the faith-based hospitals, are owed 90 billion, and they are almost shutting down. I want to give very humble advice, unsolicited though, to our hospitals. If SHA collapses, all our hospitals will collapse and we'll have a big crisis.
our hospitals should demand immediately the release of the 90 billion they are owed before they render more services to patients who come. Because if they don't, and SHA collapses, and they are owed billions of shillings, those institutions will collapse. I propose and I advise our hospitals to consider demanding upfront payment from SHA. We do the monthly average of what they collect from SHA. They get paid in advance. Boigonigo abeire mamincha yenkwana y'umurai Ruto aboigoro asatebetenga ensemwe kwa mirire serikali nigegenderete gusaliririta liense ya Kenya asatebire umurai bwense nero saliriense asokobeka amachiko atabwenereti boigona kogenda mamincha yerichiko ne katiba. I have heard the president say that we in the opposition are spoiling the name of the country. I want to tell him, no, it is not us. It is him. It is not us who told him to abduct children and kill them. That's how we got about them internationally. It is not we who told him to issue passports to criminals in Sudan. That is why our reputation as a country is bad. It is not us who told him to interfere with the internal affairs of Sudan and deal with the criminal groups. He is the one who is doing it. Tatigeti kuburia ababwatani basoe asikiama kia DCP ikiagira na kiama kirayetoliense. Mimi nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia kura zenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kazi ya kwanza nitatengeneza ni kitu inaitwa guaranteed minimum return. Bei ya kahawa na majani chai na maziwa ijulikane ni pesa ngapi ukienda kwa soko. Nigo atarira chinsemo chinyinge chi ebunge ya Ndia imeye kaunti ya Kirinyaga asogokora etaro yaye ya matukabire ase chinsemecho. Kuriboteri ya Ensoko TV ireta Nedinamura. Egati ya barai nigo bekirana sensemo ya Mombasa asomoroberio Olinda Mwananji okwana omubunge oyembakasi East Babu Wino oyo kitutu masawa Clive Gisairo na boigo yo kitutu chache South Anthony Kibagendi nigo kobo moba muchire serikali asogoteikirania obokoreri obuya aso Mwananchi boigo nigo babulia basaye kubwata ekura na boigo kurusia Ruto abisi. Ndege ya kwenda Singapore uende peke yako. Tunasema aende nani? Aende peke yake. Safari ya kwenda Singapore ilikuwa ianze mwaka wa 1992. William Ruto ulikuwa kijana wakati ule. Wakati ulipewa nafasi ya kuongoza vijana kumtoa mamlakani Daniel Toroitich Arap Moi, wewe ndio uliongoza vijana kumongezea Moi miaka 10 mamlakani. Miaka 10 iliyotunyanyasa. William Ruto, hiyo safari ya 20 na wewe ndio shida hili taifa. William Ruto 2027. William Ruto pewa ahadi ya kwamba watu wetu watapata title deeds. Wangapi wana title deeds hapa? Wangapi wana title deeds hapa? Mama mboga aliambiwa atatoka Kongowea kuuza mboga kwenye stall na atafungua supermarket hapa. Wangapi na supermarket vikuu waliambiwa karo ya shule ya university ni bure, sio bure. Kwa hiyo serikali ni shenzi, sio shenzi. William Ruto na vifaranga wake ambao wameharibu nchi yetu wote wanaenda wapi? Harambe! Uskabusio muraibekia magia na Kenya mathakarwa nigo aereire mechandensi ya Kenya igwetera kubatikana n'uburai obobe kurinde nigaburia omwananchi gochora abarai abo bararente amagendero imeyense. And in Kenya, I think the problems we really have are about leadership, about governance. As voters, we have such little attention deficit. We find ourselves going back to the same cycle. You forget who made you suffer.
You forget what went wrong and we go with the energy of the moment. And I think this gives us an opportunity to question ourselves and whether we have attention deficit, to gather ourselves so that we may solve our problems, whether on the family front, on business, on the social, political, economic landscape. Hasensemo y'ekigosoli sentunde yende y'ekiminano gya SportPesa Derby erigi yense ya Kenya nigo litkolya lere timu ya Shabana yayikolere etimu ya Murang'a Seals igolye yemo aselige na lisagero mu basolero imiyegeti y'ekigosoli kya Gusi nabigo cement ye namba ya gatatu n'eki point 43 asemesa yelige yo kolengana n'umwegeri ndenenera bwe timu ya Shabana Andrew Ongwae nigo aereire igoro y'obubuyo obwaye obutangani asensemo y'omwegeri we timu ya Murang'a Seals nigatebire buna mbachikubeka omukya kubwa kigosoli kyatigaire asensemo y'abaterereria be timu ya Shabana nigo babere bakogokera obubuyo obu unagutumanya mulikito Pethuel Machine. Kwanza kabisa ningependa kurudishia Mungu shukran kwa hii win ya kwanza hapa home. Mimi kama interim coach nashukuru Mungu, imekuwa poa na vijana wameng'ang'ana vizuri sana, wamecheza kulingana na venye tulikuwa tumeplan kukuja kwa approach hii mechi ya siku ya leo. Yeah, playing surface imekuwa hivyo the whole week. I think hata sisi kama home team hatuja train hapa the whole week, tumekuwa tukitrain away sababu ya playing surface mvua na hatuwezi zuia kazi ya Mungu, lakini sasa kukuja hapa tulikuwa tunatarajia grawa itakuwa poa, so tulikuwa tumekuja na plan B ambapo plan B yetu pia imewaki, ambapo kuna time tulikuwa tuna build up na kuna time tulikuwa tunacheza na second balls, tunapiga then tunacheza na second balls, na nashukuru imetupatia matunda. Sitaongelea hilo kwa sasa. Kwa sasa nadhani ni kusimamisha meli, sisi tuendelee kuwin game zetu. In as much tunaendelea kuwin game zetu, then najua kila kitu itakuwa poa na itachukua mkondo wake. Yeah, mafans ndio backbone yetu. Mafans ndio backbone yetu, so ningependa kuambia wazidi kukuja, wazidi kusupport team, wazidi kutusupport sababu wao wanatusukuma sana na tunashukuru kwa nini yao, kwa support yao. Yeah, Ochi ana kitu ya kuchase, a golden glove, and anaweza shukuru sana, amewakupoa sana na defense yake. Pia lazima tupatie defense kongole, na sio defense peke yake, hata timu mzima kulingana na venye tuna defend. Ana kitu ya kuchase na tamu-encourage aendelee kufanya hivyo na defense yake, then sure atachukua hii golden glove. Yeah, kwa national team kitu yenye naweza himiza wachezaji wetu ni isiwaingie kwa kichwa, wazidi kuweka bidii, wazidi kutia bidii kwa mazoezi na kwa magame, then inshallah kila kitu itakuwa poa. Kitu ilienda wrong first half, tulikuwa na more distances between midfield and striking. Joe ako napata more support, then again today haikuwa siku yake, so we had to bring somebody new to change the dynamics of the game. Yeah, for me he's a complete player. In regards to calling him to the national team, I think he deserves to be in the national team because ni mtu amescore, ni top scorer kwa KPL, so all the years top scorers walikuwa wanaitwa kwa national team, na for me he should be there. Kwanza ningependa leo sana nimefurahi sana kwa ile matokeo tumekuwa nayo. Tumekuwa kwa muda sana hatujashinda, ikizingatiwa kwamba tulipigwa vichapo mbili FC Leopards na Gor Mahia, ambapo ilitutoa kwa game kidogo, lakini realign kidogo, tumerudi kwa game. Ushindi wa leo utatupa motisha fulani sisi kama team, tuone team tuna face next itupe pointi. So kwa hizo pointi tumepata leo zitatupea moral sana kufuata game ya tunaenda kufuata next. Asoroboti rwekere eikeye omwanchi muri ni goto kumulikera amangana arengete obocheno asengo kumenya buna aso mwaka wechiri bubere emerongevere nebere nigo eserikali yaititiri chiko lya CHPS ilili alenge neganga yokoronge ya obokoreri
oime yense igange iyo nigo yaragete obokoreri obuya bwobochenu asikira omonto ime yense gose Universal Healthcare unikiombe kyobochenu kiense ngima World Health Organization kiabetege kubeka amaroro abo yo gwikerania obokoreri ao ubumanyikaine buna sustainable development goals. Morikeito Vincent Munda igabereka gosoa ase ebinyoro ime naboigo gosanga nabali bagokora asensemeyo yobocheno bamenyekanye buna Universal Healthcare Promoters iriyo gosanga nabarabo naboigo kumanya mechando keli bagwetera ase obokoreri bwabo obwakeralitko. Chinda chagera tenga ngasari kuru skuru tanyoro omonto okongire skuru boni iga no mugakuri agotenga rero ngurarari ekero nachita iga maina nyasaye bako omonto naronde betinga wati gosibiari ali chinda no jimenete njiri kugwena mozo bwanswe okonga nekiaga sekiaga omonto kyago mobile ekiaga sekiagimba ekigima kechukara basi kwa na kwalala igono obwansu bobwate chindejo obwansu obuya ke no bwagi na bogote bolongende bolongende bojubata ka yo natikana bandikandale Nechinsa inyechamambia ase kenyoro kia Nyamiobo ime ya Kegogi ekaunti ya Kisii rituko lia tichi gatato chitariki 25 chomutinyo gatato omwaka oyo iga ase omochie bw'omogaka Alexander Obino Masimba nigo nkomerana n'omochokoroe Jared Masimba omomura bw'emiaka 13 emiaka ya Masimba temanyikaneti buya ekiagera tamanyiti omwaka iboretwe Jared oyore nerango yogosoma niga bwenete kobe grade kia 5 na kabere ase skuru yoboroso ya Metembe korende taligoche skuru ase engencho yogosagano nechinda na koborwa certificate yo koiborwa chinda chagera tenga ngasari kuru skuru ne pasa certificate grade 6 na lenge 7 konango wonondo pasa certificate neregerete ensa eyemo nyuma yogoika omochiebu Alexander Obino omusubati oyomo obegete jacket ya blue amono mogako yomo nigo bagosasa omochio oyo omusubati oyo nigakorokwa Damakirin Onyansi omo-CHP bwokwerwa bwekenyoro kia Ngokoro ime ya Kegogi nigo atambukire goike kenyoro kia Nyamiobo elioko baitona na gotagakorera buna bagendete ase chinga chiabo omoelio arenge aiga negeka kiechi kibere chaelire Damakirin niganyorete nkeye ebale n'obororo bonene bwogosagano n'echinda chiamagoro amagoko amo n'ebigokoro boni iga no mugakuri agotenga rero ngurarari ekero nachita iga maina nyasaye bako omonto naronde betinga wati gosibiari ali chinda no jimenete njiri kugwena ekero nacha rero nduche ngambi yali aba CHP bokwerwa nigo barenseme nene ya mutwe asokwena n'obubwene bugotanga maroire osemia abanyakinyoro igoro yobochenu na kumanya maroire bunagwateka na koroka elio goikerania ganga yekiombe kyobochenu ensengima WHO asomoroberio bwogwikerania obubwene asekero omonto bwa UHC ngoenda tole first NC twabatebi bagende clinic mapema bachakali clinic kurwororo ko bakora tole counseling muna bona abana babake group yekwara twari gosibiga nabatugwanita twabakwanira muna bagwanita konyora aichin knowledge alafu kurwororo twabatebigoro ya sex feasting icho nerororo obutantale mbrororo engoro ye chafu nerororo ngakiumuchi yokoraki okororekana kwabakwanira kwabareta ange nonye nasi chisegichire abakogenda gwasangirera mbavurukaine muna mwanya bantu kwabakwanira kwabakora counseling engiya kwabatebi okurwara kwabatebi chindagera igoro ye chindagera muna bagwanta bakoraki konyora chindagera chiabe kiagera inchiyo lakini at least nonyorega ke bakoraki kwali imeyense ya Kenya aba CHP bokwerwa nigo bare chiribu ime ya monesano naibere abo bare buno boraro gati yebinyoro amone shinyagitari omobaro oyo nigo siarere ase county chito 47 naibere imeye county ya Kisii abo bisaba nigo bare chiribu ibere chimikianda na 40 e county Nyamira nigo yabwate aba CHP bokwerwa elibwa ya mochimisato 50 naibere na kianda wiko mwaka bwe chiribu ibere na 24 nambe yo nigo yakinete goika aba CHP elibwa
bwa ya mochiminye umutinyi komi bwo mwakoyo kubwatekana n'ekiombe ky'abachanu ensengima WHO nigo ekagere buna ang'enusu y'abantu ensengima nigo babwata oboremero bw'abachanu kubwatekana n'eganga y'omurobere bw'abachanu ase kero omonto UHC oyo ogosegeta buna kero omonto anyora obobwenia atari koremerwa ase ebinyoro bia Nyansaga amo na Nyambosero ase Damakirini akwana n'obokoreri chinyomba gwetania emia yamo nigo chiri nse yaye eriokonekia buna obachanu bwabo mboikeranete. Nimbwate abana insi emyaka 5 abana mbwate 42 abantu abanene mbwate population ya 102. Omugako bino masimba nigabeire no muchando bw'echinda kurenga kianywamete gwetania emyaka 30 yaitire chindechi nigo chabeire nsemo y'obugima bwaye abana amo n'abachokoro baye nke nandega abankinetega bona ebintu ebira byona babye mwana bantu ebwate abantu bakolyebwa abantu mbyabale to byate bona akina lindi yato liete gocha yato ligocha yatirake na ndigacha bantu ajoika abantu bali batire ya tubokie nyomba sukunyuma mubino nigotokonyana na mukamo muroye umongina Mary Nyaboke oyore ngina abana batatu Nyaboke nigo nerasagane n'echinda goika kumuralia nyomba bonoiga tarikonyara gukora gasinde yonsi eliarete ndagera asenka yaye nigatebire buna asama tukatatu bono ere n'abana baye tibarabeka kende munwa michanda yane mbwate chinda chiandire chianyura manyinga ona inchandikete hando michanda timbwati murembe kaiga muntu kaiga murembe timbwati ande njengwate mongonyo bokonyo ndigete mongonyo bokonyo nabonje ndagete korukuru musonde indaire njara timbwati kende timbwati none chibandu nane ndagete timbwati none maguru na ngubu ika maguru nabimba botuko nabimba iga nabimba na maiso nandege negento kya makondi kya ngake na machikukwa na chikota byumbereria manje nanye Mwancho murigereria Bwensoko TV nigongo soka kure binyoro bire county ya Kisii na gosa gochie county chibebekaine e county ya Nyamira asenkomirana no musubati okorwa Miriam Nyanchama oyoro mu CHP ase county ya Nyamira buna Damakirini onyansi Miriam Nyanchama nere no yomo bwa CHP bokwerwa imeye county ya Nyamira nigamoretire omongino yomo bwebwateranete elikomo chaki kliniki egetangani nigo tomerane nere asenya gitari ya Nyamira county rifaro nere kabegete uniform yaba CHP eyere blue nigabereka okolega siye yobo CHP asege kakie miaka 12 bono asanyoliro bumanyi obonge igoro yobo bwenia nigo akwena no bokoreri ao imeye kenyoro kya Nyangoso ikyukere imeye ward ya township omuchio Nyamira buno kuboka mambi go kuboko chake kwenda gutarira chi household yao omo access na kinyomba abana bali abakengo balikereri tora abakeba under 5 years gose bakoreire immunization yabo yonsi kwa batebi buna bakwa abana chigirini chingiya ndagerengiya abana nali baratwara fiye irengiya nabangina bali muri twabasami buna bako chake clinic mapema elinde baikere chi kwerende mapema amalioga alibe nalia achikokonya mwana kali musigo marwere togo dinara no koligere bina bono ngopima tore malaria twapima na pressure ne sukari n'abantu ba 43 n'abantu abakuya malioga konyara omuntu atikete kuya malioga ya yebirusi twabatebi twabaeresera buna bakwira nande bangotoigu bali bairana n'abantu ba TB na barubungo baligereri tore bairana boya maliogo nali batatambukiria abande korwe kenyore ekyo kya Nyangoso nigo tomeranire na feni kwambuka oyo aseritko litangani ochirenya getali gochake kliniki wetera omu CHP Nyanchama wekenyore ekyo nyuma yo kwerikia ekliniki asenye getali ya Nyamira county rifaro kwambuka oyo bwebwateranete emitinye nebono nigo airwe neti yo wetanga kurase chiumbu na kwanekia buna nigarabega kogende kliniki kero mutinyi goikekero araike kuru muteigoro ndera na chake kliniki nali nagenda litangani lakini nacha bono ntole noyo mtu kuri kumiri senti narocha kondusi nyomba rero tochake kliniki njenga tayabangina baminto twachake kliniki mapema ne kwa bere moto twachakira nona semiti yenye 3 kogenderera
aba CHP aba nigo bakonyora amaigerio ao yeriko bakonya kwena no bokorerio buya ochase bali no kugania imeye binyoro oyo naende Damakirini Onyansi kara twachete igoro yechinda nechicho twatebetu abandu mbakubeka echafu ofiofiga babeka enguru nakigekora twatebugunga bakunye enguru twakora babeka guchio bonekera twasomete ng'ekera okoiya omonto chinda buna mwarora rero nakora practical tari theory practical eye twasomete tugatebwekera tokoiya omonto enda etogotiga enguru ororo kera twatigire enguru chibunda nchiri chigweta around nabo osange omonto okorire ki onyorire orwaire tetanus yasoire tukaegwa amariogo twaheta masinani maiga emechi maiga ebinyoroma twamusibi bono nigo aba CHP aba bamentera obumanyi obonene igoro ya maroire ao gwetera amaigeria ayo bakonyora nasomire amang'ana amange nande na experience rie binge buna bono nimanyete gopima pressure nimanyete gopima mareri namanya nakie signs chia chikorokana namanya kumurifa gochirugura kera yabeire igoro ekera yabeire nabo ngumanya buna nkwaba kumunta amariogo namapima buna korokana igondo na experience na twateke emiaka ine kenge ne bindu tokonya goteba gochima bono manya komenda chikwende chinyinge chi seminar tonya kogenda tomanye binge gochima tipi nero twamenyere buna togopima nabo ngo somio omonto motebi buna akwerenda buna raigore chitirisa kabisa tanyora tipi naende buna kogenda mapema opimu tipi toganya tipu kende gionsi ogosesigu eyun tipi goikora agenda orapimu omanya ng'aki tipi nonya bagokora egasi eng'encho enene ase ebinyoro biaito na kwena no bokoreri gochase baria mono batari kwenyara aba CHP aba bokwerwa nigo babwate emekorogote emenge eyekobasugunana na kobang'usa gocha magega buno gwakanwa oke chibese chiako twachire chinge na batobeke epeiro toba none elibushiri iga none elibusarasini ekaundi egotaboka national tumanyitere ngotwari 2500 tiga baturigereri na tutonyore bese tukosomeria abana twakora na kende nyumba na batugoika watebwa amang'ana amakong'u lakini kwaremereri gwakora egasi eri gwacha kwage kwagera nabo gocha osange echabukere isika gase nokoremereri orusi abanyakenyoro baria bagotarirwa n'aba CHP bokwerwa nigo bare n'amaganio amanene gohetania aya obochanu aria aba CHP batari ensemo yogokonya buna koegwa endagera kwagachirwa chinyomba amo n'amagani ande amange gogenda ndu omochi gwasange chinda chirororo noine plastic egwesiberwa amagoko tekorethiki teiyo bansaba timbwati bese ngokoraki nkugura aya ere kende giakabere ekero twasibiri in fact abantu abo gosimba tagete baragere kende ngekorethiki nkeiyo tubwati bese okokoraki okuba support aya erioga eringo ikatora tugosiara nse nyumba nse efronse iga wasange omonto amenyete ensara irense tokunyara gosiara gogosiara buna boniga timisuri ria sago chikorana rikoreteki rirororo omugaka oria onye ndiri twabwate ebinto naba yabonete nonya ituki muna moroja abana abaiga tokoreki bagingirwe tugwende gocha na mafuta twabaka muna boniga timbwati minis kera nacha bubinoga muna boniga chote korethiki teringiya muna boniga omusubati ori twasibioroche no omusubati omoke sana obwate challenge bakorana n'omwana w'enyumba omwana w'emiaka 16 mwana omumurango nogwende korana nere nyumba abakonyara kwenda omochi bwa omonto gose kwamutarikera omotinyi n'omochi kwanyara goseka are enchara kwanya kogenda ororo bono akorora ng'a ebinto ebiokomoichori nebiogochi gokora ekwerende okobori ng'a nkwandetere endagera na rero bono mpaka kwanyora kwarusirie ebese yao moguko kwarora tiga omotigere nonye na akamia 2 agora omotoriro naria eraundi ende naende oragenda ororo okoreki omwasesi agwana ria arakoreki aragwanse onya komwasesi buna bono iga ase abanto barwa batagete usaidizi nabo bare abanto nonye nikomiga baisa koba baudumigu buna bono naro oitu asibeti chinda tukamokonya lakini bono endagera nabwate oboremiri bwa endagera tabwati kende akori igakonya gosabirira chipara gwetania kwenana obokoreri bwa bochanu nigo aba CHP aba bakogenda mutwe gokora ebinge ebinene erio koreta obosera ase chinga chiabarwaire buna kuoma chinyomba erio chinda chiere ntwatema ebinde ase tokonyara rende tokanya komusapoti tokaoma chinyomba bikaba buya Jared Masimba nonye kabwate obororo bwo osagano n'echinda nigo bono akoboria abantu bogwancha okuya komokonya airane esukuru eria asome buna abande eria ache komenya obogima obuya kobua obwamenyete chinga kiechi tanyora omonto okong'ire esukuru anyare kondire bursary certificate
angire skuru na nje some na abande agara nchikwando bugimo njende tembe muskali asenge njobo salio bonge bole kenyoroge ito geiga niseko kabaiga abonda isaka konye kenyoroge geito mamu mwabo Jared Masimba nere niga sabire gokonywa eliabwene na kwelikia konyore kebande elio Masimba anyore certificate yo koiborwa na endairane skuru bono niga sabira gachirwe nyumba elienke yobo chanu nelia komenya gwetane konyore ndagera magora ya nabwene buya Mwangonya bakonyi ukwa gachenya bagosoko ukusayo ukwa uba ye chicho nyendagira yonse mwangonya gakyeso gwanja kwino kibandikira kitimbwati nanya kubwata kurwana wane mama yasirete tata yasirete andigete ngwera nanya kubwata kibandika kubwana wane balia bagendete konyora obokoreri kurwa saba CHP nigo bagokiwe n'obokoreri obwo na koramukia kurwa sobosundo kubabwate bugotari obokoreri bwo bubwenia ngata yoyo mndumiri sendia sandi asogoja kondosi nyumba kongere clinic nejibesa Johnson na balende makara bo mumenta asabanta abangokora bali gasene bwana buyabona mwakire mwambekere diogende mwambekera ngura magane gale buya apaka zambiri mbiyamona kimanenge ntukyabatu kulia John Omwega noyo mubwaba gakaba nyumba 10 imeye kenyoro kya Nyamiobo niga gusegeta obokonyi gochase bali barabataka sebinyoro elinde baike kerengo kyo kwerwanira konyore ndagera nebitoki bono nchengo temna bono yo minto amejaribu sana mna amaleta ndochi ngo otemire sana chinde chindo chengusira chigochi lakini bono mne ndubuna chichoichi babwe abamba kwente banyore support so that chichoichi chirosigwe mono abantaba mbagwente at least banyore none ndagera onye kunyarekana baba support nonye bitango biro asokwana no bokoreri bwo gwikirania imiroberio ya CHP asama sabwaito abo bisaba baise kubwatisibwa gusegosirwa nabo bagwikirania ikirenga kyo bokoreri kya kero muntu konyoro bubenia bwa UHC inche Vincent Monda na kwarikanira aya imeyen Soko TV kurwa chinsemo chagusi Mwanchi murigeria horono ruo roboti rwekere eikeje gasto abatokumurikira igoro yobotaka na kiboko baige tango asensemeli yobocheno na wabo kwariganirwa nere murikeito Vincent Monda gwikira bo mwanchi murigeria nango ikira omweli obo kumurikira amangana maya enseyemo imigata senigi ensoka kolinde to skale enda kwego kya nimerobelio a tumira ne chinsa isato astora beto gosanga amange